Selamat pagi ngagai nuan Dona nyali kami tu benung di Kapit ditu laban demalam bisi kunsit enggau sida ke pinin KK ba Port Selvia. Nyadi kami bisi berandau nyalai ke pagi tu kami tu baru ngirup ditu ngisi gelung mimit laban udah tu lagi ka mupuk ke Sibu. Nyadi tu Dona akan nanya nuan tentang lagu semampai ka laku enggau timang kilo. Baka ni deh bulih idea ngaga lagu nya suba neh. Lagu nya keni semampai laku. Idea ke ngaga lagu nya suba laban benung pulai kereja benung deriba ba kerita benung deriba ba kerita sekali ke ninga selalu ninga ba segmen radio bisi nyebut nya pelajar laris nya dah pelajar laris bila nyebut pelajar laris nya kali kali aku mimit uhh semampai lagu ka semampai lagu lalu dia meh idea nya datai tadi lalu dirakam ku ngena telefon datai ba bilik ti datai ba rumah lalu rekod ka ku manah agi. Lalu lalu diatur susun leka ne. Au lalu susun leka iya nya kujung kujung tadi keni ngemanding enggau pengidup kitai tu. Nya sema nyo baka berega timbang kilo nya agi laku. Au amat nya alai laban laku nya lagu nya ke ditu benung angat didinga nya alai. Mayuh agi pamar dinga nya semampai laku ku orang neh. Nya alai kekap kitu keni berapa kali ne udah belagu ditu tauka terubah tauka berapa kali udah belagu di kapit ditu. Baka pengerami baka ke demalam ku aku. Tu terubah iya tu kitai menua kapit belagu ti pesan kerja. Selalu ga suah jalai jalai diri ditu ke pengawa merindang tu keterubah iya. Nyadi pesan ngagai bala peminat eh. Deka meda kitai ba YouTube tu ba channel tu Garut Studio tu. Pesan ngasuh bala peminat sukong meh industri muzik kitai Iban nya. Nadai orang bukai nyukong sapa agi bukai kitai. Tadi terus ke nyukong aku meh sampai boleh angkat sama tinggi baka penyanyi-penyanyi bukai. Okey, terima kasih. Okey. Nyadi sekali tu aku ga bisi berandau enggau menyadi kitai ke temu agi wise berai tu. Manah senyum pangan pagi tu nyadi kami tu demalam bisi stage show tauka belagu ba pentas ba Port Sylvia di Kapit ditu ke diatur sida Kementerian KNDPKK begulai enggau RTM ari Kuching Sarawak tu. Nya alai penyanyi menyadi kitai Joseph Teresa tauka Wai Seberai tu bisi ditu enggau kami sama bengirup ditu. Nya alai aku ka nanya ne madi baka ni nuan bulih idea ngaga lagu Wai Seberai nya suba neh. Aku tu nan tulis jaku ba bendar malam ninga nyawa aku nya lain. Okey mayuh orang nanya aku dini ku bulih lagu idea lagu West Bright tu. Kebendar lagu West Bright tu lama dah dep aku bedau jadi penyanyi aku. Bepuluh taun deh bukan bepuluh taun bula aku belasan taun pegai aku. uhh kenu kurang industri kitai Iban tu nyu majak ke mua nyu majak lagu-lagu ballad. Lagu jenis baru lah. Au. Jadi mama baka kita makai manuk. Ninting hari makai manuk leju ke nah. Ha, Amat. jadi saya sekala kita pansut kasam. Ka baru kita milih makai kasam. Lepas leju makai manuk, ka ka makai kasam. Au. Nya ya. Amat. Lagu tu sebenarnya lagu tundi tu. Lagu tundi kena kurang. Jadi album aku tadi kurang lagu, nadai si lagu, nadai cukup lagu. Orang nyesuk ku ngaga lagu sigi ga lagu untuk masuk ga ba album aku nya. Aku teringat ke lagu Wai Seberai Bila Bisi. Cuba lah nepuk lagu nya dalam album aku. Ngemaya rentak lagu Wai Seberai tu lagu joget. Tang bila aku bila arrangement musik tu rentak ga arrangement musik tu madah anang mai lagu joget ke cuba kita ngena rentak saja. Kada aku orang ka nipak nya kemaya hari tu aku. Nya madah. Nadai mali, nadai mali deh cuba, nadai rugi deh cuba, cuba aja. Nanti orang enggai, nadai orang malu deh, nyemah deh ke. Biar nya orang ninga aja. Okey, aku cuba release lah. Enda nemu nya nyadi begitu. Eh, eh kelebih agi aku diau ba kapit tu. Orang mai tadi orang Kapit tu ngangau aku wai. Kadang aku duduk bekedai kopi, oh wai kurang malik ga aku kumbai orang ngangau aku ukai. Orang situ sigi bekangau aku wai. Baru nemu aku. Sapa ke nusun leka lagu dinya suba tauka dempu keni ku. Lirik tiun lagu tu semua aku mina ke genre muzik nya aja orang bukai. Au. Genre muzik nyadi muzik nya caca tang munyi munyi baka era 60-an lit manah enda neh. Sigi dasuh munyi nya. Nya meh kitai tadi laban suah ninga tek ke baru. Jarang ninga tek ke lama. Bila masuk tek ke lama ketum nyadi. Au. Dia kita berunding orang ditu mengkang ingat ke lagu orang jenis lama lama suba. Agi agi ulih nerima sida agi sida agi nerima lagu jenis lagu lama betul lah. Taja diatu man munyi ku deh tadi diatu mayuh agi orang ke belagu ditu nyeretak baru baka sida tiun lagu Indonesia lagu cantik nya nya memang cantik tang kitai tu taja nya pun nya agi ulih ke neh. Agi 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 nyengat nya tadi. Sida kitai tu ke belagu di Kapit tadi di Kapit tu keterubah iya tauka berapa kali ne udah kala enggau orang belagu ditu. Okey aku ning aku kali kedua tu aku belagu ditu. Keterubah iya ba Bazar Gawai suba. Bazar Gawai suba nadai aku belagu. Dia aku nyadi ngambi orang nyadi keterubah Gichung. On stage lah melakun on stage nya. Kali tu baru aku belagu di Kapit. Ngenang kita ke group jenaka nya ku aku. Group temuai Kanyuak tu tadi. Mayuh orang enda nemu laban nama dia penyanyi Yusuf Drisa nyadi dia ba aaa nama tu bala kita ke jenaka nya Captain Kinchung baka ni bala kita terubah betemu suba alai ti tau nyadi bala raban temuai Kanyuak nya. Ketu. Aku suba dambi sida setuntun enggau Ken melakun ba cerita Temboi Kanyuk. Sida nemu aku tu ka bejaku dah. Ka bejaku. Keterubah iya dambi sida iya nyadi uhh sapit tuai rumah. Dambi sapit tuai rumah lepas nya bila Kapten Kunchong bisi uhh pelakon ke dambi ira nyadi Kapten Kunchong. Kapten Kunchong tu mesti ke nemu jaku Iban dalam bahasa Cina. Cina jaku Iban. Aku nemu slang lagi aku nya tapi ku enggai ku enggai bejaku. Enda nemu lah kini ke te telepai ari mulut ku dedinga sida iya nuan enda patut nyadi tu sape tu rumah patut nyadi ke peda ginjung. Udah rezeki ambi meh iya. Nadai ku enggau ambi ja meh. Enda nemu ke peda ginjung tu diga orang sampai ke hari tu. Nya ku meri ke peda ginjung belama. Ya, engku tu menya nama Yusuf Desa dia, Wai Seberai dia, Putih Kinjol dia. Ni bagi orang nemu. Au, nama nya megang sama. Nama mayuh. Au. Nya alai pesan nuan ngagai peminat nuan. Pesan ngagai peminat nuan ke mayuh ba menua kitai tu ba seluruh dunya diatu laban ke ba bisi media tu. Pasal aku nuju bala peminat semua selampur menua Sarawak. Sukung meh industri kitai Iban enti ulih anang meli cerita rumpak beli ke ke original orang support kami bala penyanyi meh enti kita semampai nyukung kami kami semampai ulih merindang kita ke nya iya. Alai terima kasih ngagai nuan Kapitan Chinjung Joseph Risa enggau Wai Seberai terima kasih nah. Okey. Hello. Aku Zamri Amira ari Kapit pagi tu au. Ya selamat pagi ngagai semua uhh ti bisi meda YouTube baka ke sehari tu au. Jadi kami sebuat kelimpah ari aku uhh bisi belagu ba Kapit nya Gusti Merikan, Duna bisi ga orang bukai au. Jadi manah nah sambutan malam tadi jadi aku biasalah mai lagu popular aku ti kelia kena jayau tubuh nuan. Terima kasih ngagai bala peminat aku. Udah nya aku tu suah dibai RTM start dari 70-an kelia eh 75 kami bisi regata ba Kapit. Udah nya tahun 85 pan bisi regata ga ba Kapit. Udah nya tahun 92 93 aku ngaga show ba Kapit nya. Joget rampa menua maya nya seluruh Sarawak. Manah ga sambutan. Udah nya taun taun 2019 17 aku pan bisi demi RTM belagu kitu. Tu taun 2020 pan bisi ga kitu jadi sigi amat manah jadi pesan aku ngagai kitai bala penyanyi ti baru munyi ku aku enti nadai buba tentu nadai bubu enti nadai kami ke lama tu nadai ga kita ke baru enda pia jadi pesan aku kitai ka enti kitai ngena RTM uhh ka ka jaga personality kitai empu lah. Aaa utai ke di maksud aku munyi ku Melayu nya aaa laban RTM tu ari segi pekayan ari segi ulah laku kitai tauka perangai neh bukai ke meda perangai kitai nya jai pia enda neh au aaa kitai ka sebagai chuntoh lah enti kitai ngaga show pukul lapan kitai mesti sedia tujuh setengah aaa nya iya ke batang neh jadi aku beterima kasih ngagai kaban aku tu aaa Agustin tu aaa laban. Bisi nembuh ke siti persatuan kitai nya Persatuan Perisa arap ke kitai penyanyi-penyanyi Iban masuk aja mendaftar enggau Persatuan Perisa kitai au. Persatuan Artis Iban Sarawak. Aaa Persatuan Artis Iban Sarawak nya iya ke bendar au. Jadi minta kita ke ninga aku bejaku baka ke sehari tu aaa arap kitai semua masuk Persatuan Artis nya au. Awak nyamai RTM ka ngatur kitai bejalai ka kati ka. Kitai nya ukai kitai aja ti bejalai ne kitai ngena giliran ke ila ti nya meh semadi kitai promosi lagu kitai empu. Nya aja terima kasih au. Bye bye. Anak guai, nya alai aku ka nanya nuan bisi lagu nuan ke tebilang enda iya nya aku tu laban siku ari peminat nuan tu menyadi Samri. Iya nya lagu nuan ke diberi nama Kena Jayau Tubuh Nuan leka nya chukup manah lalu sapa orang ke ngaga lagu nya leka lagu nya neh. Jadi lagu tu digaga aku dalam taun 1987 dulu au. 87 ngena kaset. Maya nya aku dah mih belagu ke Miri, jadi ngena kapal ari Kuching tiga hari tiga malam ba kapal nya. Jadi bisi siku pemain gitar band di Jaksa iya ngaga lagu nya, ngaga tune lagu nya lalu aku ngaga leka iya. Ulih semalam aja ngaga nya suba lebuh maya nya balu meh kitai agi bujang deh. Oh, Au jadi kitai nya nyadi dalam tubuh kitai empu lah. Kurang lebih nya meh iya. Au nya iya cerita kena jauh tubuh nuan tu au. Au au. Au terima kasih ya. Au terima kasih lalu arap ke kitai terus menerus ke pengawa kitai ke belagu tu taja pan munyi ke nuan tadi nadai bubah nadai bubu nadai ke lama nadai ga ke baru nya alai baka tua tu kira orang lama meh. Orang lama meh. Tang anang putus asa meh kitai. Agi ngirit orang meh kitai. Nya meh aku Baka arap ke biak kita belama. penyanyi baru tu aaa mejak meh laban kami ke udah tuai tu mungkin enda ga arap umur kitai semua panjai meh nya aja deh. Terima kasih. Okey nya alai terima kasih ngagai Zamri Mera ke udah berandau enggau aku ke pagi tu. Nya alai ditu kami kita meda ditu ba Benong Pasar Kapit diri aja. Pasar Kapit ditu nya ba mua Kapit Town Square ke benung digaga ditu. Nya alai kami ke belagu da malam tu tadi tunga ke agai Port Selvia kin. Nya alai tu bala kami ke nganti express ke ka bekejang nya alai benung begambar ga bala tu tu. Nya penyanyi Dona benung ngambar bala tadi. Iya udah bisi berandau enggau kitai tadi. Nya alai enggau nya meri terima kasih anya. Nama? Hei nya. Alai indai tuaya tu indai Dona uji bejaku pengumin nuan indai. Hai. Au nya alai tu ke ni ku tu keterubah iya nuan ke Kapit aku udah kala ke Kapit nuan. Baru iya. Baru iya. Au baru iya. Kati asai peda nuan Kapit ditu ngerami ditu. Rami. Au sapa bala ke mayuh agi ditu? Orang ke ngalu. Iban. Bala Iban. Au. Nya alai terima kasih nah. Au ila. Deka bejaku lah. Ibu bejaku pan. Bejaku mah. Selamat pagi ari Kapit. Ari Kapit. Kati asai nuan buah nuan datai ari Kapit ditu meda menua ditu keni gaya bala orang ke mayuh agi ditu nah. Keni asal ne aku asal Rasa ti ke madah eh. Iku lantang. Lantang meh lantang ati meda mayuh nama mensia ditu. Tu keterubah terubah aku ke Kapit. Au. Nyadi orang ke mayuh agi ditu bala kita Iban ditu neh. Nyadi ti menua kitai gin bechampur-champur. Au. Iban mayuh. Au. Okey enggau nya terima kasih neh. Okey bye. Nyalai kami tu diatu di Kapit ditu depan malam bala kami sida Kapitan Kinjung Wai Seberai enggau Timah Kilo ke nya bela bisi enggau merindang bala ditu. Jadi kami tu nama ke pemerindang sigi pengawa belagu meh. Tau nyalai engku demalam bisi mai lagu Ai Lun Ai nyadi lagu nya tadi. Lagu nimbak enda mit jarang enda guna kami tiun tapi nya lagu. Oh lagu nya manah Ai Lun Ai nya. Tau. Nya alai, serimbai enggau lagu ke nya laban iya ke sigi orang jenaka lalu dikena iya lagu ai lun ai nya iya lagu manah nah dinga ai lun ai buah lawai empai masuk manah ke udah kena jenaka mega ba udah ke jenaka sigi bisi dia impromptu kalau tekala nya iya tau alai kami kami mujur lalu manah endar laban iya ke datur sida KPDN. PK enggau begulai enggau RTM nya alai bala kami penyanyi kitai Iban ke bisi ditu selama baru bisi enggau merira demalam nya alai bala kami nya Dona uhh Joseph Reza tauka Peter Kinjung, Zamri Amira, Ika Saiful enggau aku empu merindang bala ditu iya nya mari kena hari bulan meri nya. 17 bulan semilan tu berami ditu malam tu nyalai udah tu di bala kami ka mukum bala kediri nyalai ngarap ke bala peminat nyadi kapit enggau semua dunya tauka sida Sarawak tu selalu ka begulai enggau kami laban nya ke peransang kami ke menyanyi gaga lagu ti meda lah. Okey enggau nya meri selamat betemu enggau salam.